الأسماء الحسنى يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chers frères et sœurs, kouma nou ti dir li ladernie fwa, inshallah, pou sa mwa la, lemwa mars, pou ena sink vandredi, inshallah, kan nou koumanse pou azordi, spesialman pou sa mwa la, inshallah, nou pou ramas tou le sink vandredi. Nou pou ramas tou le sink vandredi, kar dan lemwa avril, nou pa pou ena okenn sesion. Inshallah. Ladernie fwa, an dot mo, de semenn de sela, kan nou ti arete, chers frères et sœurs, nou rapel ki nou ti pran parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, enn de bann nom ki atas avek so zat, vedir so kalite ki li Allah subhanahu wa ta'ala li ena, sa ki apel Al-Wadud. So signifikasion, kouma nou ti get ansam, wadda ki vedir kontan. Wadda ki vedir kontan. An dot mo, kan nou pe get zis so signifikasion dan langaz arab, nou pe kone ki pou ena enn relasion, kan nou pou vinn ek so signifikasion antan ki enn nom Allah subhanahu wa ta'ala, pou bizin enn kiksoz ki atas avek kontan. Sa nom la, chers frères et sœurs, Allah subhanahu wa ta'ala mansionn li de fwa dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala mansionn li de fwa dan Koran, e plas pli fasil, kouma nou ti dir ladernie fwa, pou nou rapel li, se kan Allah subhanahu wa ta'ala, dan Souratul Buruj, apre avwar ki li pe koz lor limem, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa huwal ghafurul wadud." Kan nou ti get so signifikasion antan enn nom Allah subhanahu wa ta'ala, kouma bann savan fer nou kone ki se Dhu al-Wad. Allah subhanahu wa ta'ala, li ena sa ki apel kontan. Vedir li kontan bann kiksoz. Allah subhanahu wa ta'ala kontan bann aksion. Allah subhanahu wa ta'ala kontan sertin dimoun. Vedir li, Allah subhanahu wa ta'ala, li ena sa kalite la dan li. Allah subhanahu wa ta'ala, chers frères et sœurs, li kontan bann dimoun. Li kapav kontan enn plas, li kontan sertin aksion. Kouma par exanp, hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki parmi bann zour ki bann bonn aksion pli kontan opre d'Allah, vedir Allah kontan. Sa rob la, li kontan. E kouma nou ti dir, si nou kone nou ena enn rob ki kontan, chers frères et sœurs, an dot mo, sa rob la ena lamour dan li. Vedir li pa sa, touletan kan nou tann Allah, ah, Allah, wi, samem, limem ki fer pinision kabar, limem ki fer pinision lanfer. Non. Avan nou pans tou sa bann negatif la, mazinn ofe parmi so nom, se Al-Wadud. Allah, se selwi ki ena lamour. Li kontan, li kontan bann dimoun, li kontan bann plas e bann aksion. E kouma nou ti dir, chers frères et sœurs, lefe, vedir an dot mo, enn selwi ki ena iman. Kan mo'nn kone parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, se Al-Wadud, mo'nn kone ki Allah subhanahu wa ta'ala pou kontan sertin aksion. Nou ti amenn, alhamdulillah, bann aksion ki limem li, Allah subhanahu wa ta'ala, li mansione dan Koran, bann kiksoz ki li kontan. Par exanp, li kontan bann ki repantir, li kontan bann ki plas konfians lor li. Parey koumsa mem, nou ti amenn bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala pa kontan. Par exanp, Allah subhanahu wa ta'ala pa kontan bann ki fer dezord lor later. Allah subhanahu wa ta'ala pa kontan bann kafir. E koumsamem li ale. Ser frer, ser, bismillah. Nou kontigne pou azordi, pou nou terminn le dernie pwin avek le nom Al-Wadoud, se pou nou gagn lamour Allah subhanahu wa ta'ala. Nou dir bien, ladernie fwa nou ti sit sa hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone kan li Allah subhanahu wa ta'ala linn kontan enn dimoun, li apel Jibril alayhi salam. "O Jibril, mo'nn kontan intel, kontan li." Jibril alayhi salam kontan sa dimoun la. Jibril alayhi salam dir avek bann abitan lesiel, "Allah subhanahu wa ta'ala finn kontan intel. O donk kontan li." Tou bann abitan lesiel, tou bann abitan lesiel kontan li. E parey koumsamem, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala desann akseptasion pou sa dimoun la lor later. O donk, depi sa hadith la, nou trouve ki ena dimoun ankor vivan lor later, li pa ankor mor, bazan lor so bann aksion ki li pe fer, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala inn kontan li. Dan enn hadith ki raporte par Abu Darda, radiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, kana min du'a'i Daoud alayhi salam. Parmi bann dua Daoud alayhi salam, Allahumma, o Allah. Allahumma, o Allah, inni as'aluka, as'alu, sa'ala yas'alu vedir demande. As'alu hubbak. Ser frer, ser, tann bien ki nou pe dimann Allah. O Allah, mo pe demann twa to lamour. O Allah, mo pe demann twa pou kontan mwa. Get ki mo pe demann Allah. Ser frer, ser, si sa dimoun la inn resi gagn sa kiksoz la, be kisannla ki li bizin ankor lor later pou kontan li? Allahumma inni as'aluka hubbak wa hubbu man yuhibbak. O Allah, fer mwa gagn lamour bann ki kontan twa. O donk, ser frer, ser, depi sa hadith la, nou trouve ki ena dimoun lor later vreman, zot kontan Allah. Kapav mwa, mo pa pe resi ariv sa nivo la. Parfwa mo rapros avek Allah, me mo kil 10 pa laryer. Mo resi fer enn pa, mo kil 20 pa laryer. Me lor sa mem later, ser frer. Me lor sa mem later, ser ser, Allah subhanahu wa ta'ala ena bann serviter. Li ena bann serviter ki vreman kontan li. Ki vreman zot pre a tou, zis pou lamour Allah subhanahu wa ta'ala. Ser frer, ser, isi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer nou konn sa atraver sa dua la, kot dimoun la li dir, "Wa hubbu man yuhibbak." O Allah, fer mwa gagn lamour bann ki kontan twa. Parski bann ki kontan twa, se bann ki pe rapros avek twa. Be si sa bann kalite dimoun la inn kontan mwa. Answit, trwaziem parti de sa dua la, "Wal amalu alladhi yuballighuni hubbak." O Allah, fer mwa fer bann aksion ki par sa to koumans kontan mwa. O Allah, fer mwa fer bann aksion lor later, par sa to koumans kontan mwa. Ser frer, ser, se enn de bann dua ki ofe, wi, nou kapav trouv li an arab, me selman li pa pran mem enn lalinn. E lemo hub repete ladan. E Allahumma nou deza kone. E min nou deza kone. Amal nou deza kone. Letan nou met tou sa bann mo ki nou deza kone la, kapav zis sink mo an arab ki nou pou bizin aprann. Letan nou pous enn tigit plis zefor pou nou aprann li dapre klasman ki ete, kapav ou le li pran mwa enn zour, de zour. De zour pou mo gagn ki ete, ser frer? Mo gagn lamour Allah. De zour ki mo pran enn langazman anver momem. O Allah, mo pa pou les enn zour pase lor sa later la, exsepte ki mo pou dimann twa sa dua la sinserman. An dot mo, si mo kone mo'nn mor azordi, mo kone parmi bann dua ki mo'nn fer azordi se kwa? Mo finn demann Allah subhanahu wa ta'ala so lamour. E kouma nou dir, ser frer, ser, imazinn nou, dan nou 20 an, 30 an, 40 an ki nou'nn viv, miltipliye li par 365, vedir toulezour nou demann sa, enn sel fwa Allah inn aksepte sa dua la. Enn sel fwa li aksepte sa. Ou kone kisannla ki'nn kontan nou la? Eski mo pe resi realize kisannla ki finn kontan mwa? Allahumma inni as'aluka hubbak. O Allah, mo pe demann twa pou kontan mwa. Mo pe demann twa to lamour. Wa hubbu man yuhibbak. E lamour bann ki kontan twa. Wal amalu alladhi yuballighuni hubbak. E bann aksion ki pou fer mwa atenn to lamour. Vedir, sitan mo'nn fer sa aksion la, to koumans kontan mwa. Ser frer, ser, nou kontigne. Le nom ki avek nou azordi, se Al-Majid. Al-Majid. Le sel nom ki avek nou pou azordi, se Al-Majid. Alif, Lam, Mim, Jim, Ye avek Dal. Parey kouma nou abitie dir li, ser frer, ser, tir Alif Lam la. Parski Alif Lam, li vinn dan tou bann nom Allah subhanahu wa ta'ala. Alif Lam, res Majid. Nou tir sa Ye ki trwaziem let, vedir avan dernie let la, parski parey kouma Karim, parey kouma Hafiz, parey kouma Muqit, sa Ye la, li vinn depi sa ki nou apel dan langaz arab, min babil mubalagha, vedir exazerasion, pou montre nou ki nou, insan, nou fer tigit, me pou Allah subhanahu wa ta'ala, vreman li boukou. Ilm vedir kone. Alim vedir enn kikenn ki kone. Me alim, se enn kikenn ki konn kiksoz ki nou, nou kapav pa trouv ena linportans. Me alim la, li, li kone li. Al-Alim. Ser frer, ser, kouma nou abitie dir li, vedir kan mo tann Al-Majid, mo'nn kone sa se enn parmi bann nom mo Kreater. E kouma parey enn rapel, pou enn krwayan, li kone ki nom enn mizilman, li pa gagn drwa vinn Majid direk, bay Majid. Bon, si fini met li, bay li, ena ariv 60 an, se paster pou al lager li pou sanz so nom. Me selman mo kone tou bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, li oblize et presede par lemo Abd, serviter. Abdul Majid. E non pa li pran le nom Majid direkteman. Ser frer, ser, kan mo'nn kone ki se parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, an premie, fer bien atansion, ena enn long vwayel isi, Majid, pa Madid. Enn long vwayel, li fer enn diferans san okenn dout. Nou koumanse par nou dir, ki so signifikasion dan langaz arab? Ki mo nou pou al gete? Majada, mim, jim avek dal. Alif la mo tir li, ye la mo tir li. Mim, jim, dal, kan mo pran enn diksioner arab, ser frer, ser, mo ouver li, mo pou trouv enn parmi bann savan de langaz arab, Az-Zujjaj, li dir, aslul majdu fil kalam al-kathra. Dan langaz, kalam vedir langaz, parol. Kalam, kalamullah, parol Allah. Dan kalam, aslu majd. So as, as vedir baz. Lemo majd, so baz dan langaz, li vedir al-kathra, vedir boukou. Lemo majd, dan langaz arab, vedir boukou. Ser frer, ser, nou dir bien, an premie, kouma nou abitie fer li, nou pran li dan langaz arab. Mo'nn kone ki wi, taler, inshallah, kan nou pou get li antan signifikasion enn nom Allah subhanahu wa ta'ala, pou bizin ena relasion avek boukou. Me pa prese pou al lor la vit aster. Kone an premie, lemo majada, dan langaz arab, li vedir boukou. Nou kontigne, parmi so bann signifikasion, ser frer, ser, Al-Majid, li dir Al-Karim, zenere. Me selman zenere isi, parski Al-Karim, me selman li finn gagn sa nom la de par so zenerozite. Ena diferans. Wi, ser frer, ser. Parski enn kikenn ki zenere, se sa an arab nou apel li Karim. Be, kouma ou kapav tradir Majid par Karim? Parski Majid, li vedir boukou. Vedir li dan zenere. Pou li gagn tit zenere, konbien fwa li'nn done? Plizier fwa. Pou li gagn tit Majid, fodre sa tit zenere la inn miltipliye lor mem dimoun. La nou apel li Majid. An dot mo, ser frer, ser, dan langaz arab, lemo Majid, li anglob lemo Karim. Karim vedir zenere. Kan nou dir enn dimoun zenere, enn sel kout li done? Non. 10 kout, 20 kout, e sa li bien zenere, hein? Kifer? Parski mo konn 10 dimoun, li al kot li, li pa'nn refiz personn. Sa li enn dimoun zenere. Sa done la, inn vinn zenere. Parski li'nn donn boukou fwa, nou'nn donn li enn promosion, li vinn zenere. Be sa zenere la, aster li, ar promosion ki li vini? Li vinn Majid. Li vinn Majid. Sitan li donn, sitan li donn boukou. Sa nou dir bien, ser frer, ser, kote langaz. Me ki boukou li vini, sa, inshallah, dan kelke minit nou get li. Me sa ki avek nou, lor nou premie etap, majada, dan langaz arab, li vedir boukou. Majada, dan langaz arab, li vedir zenerozite. Kouma nou kone parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, se Al-Majid? Sinp. Kouma depi le debi, a sak fwa nou dir li, exsepte ki nou trouv Allah subhanahu wa ta'ala limem, li amenn li dan Koran de fwa. Enn, se dan soura Hud. Dan soura Hud, ayat 73, ser frer, ser, ena enn profet ki finn ariv 80 an. 80 an li finn arive. Sa profet la, Allah subhanahu wa ta'ala pou donn li lanons ki li pou gagn zanfan. Sa lanons la, kouma li finn gagne, Allah subhanahu wa ta'ala anvway bann anz pou dir li. Bann anz pou dir li, sek so madam. Letan so madam gagn sa nouvel la, li soke, li riye. Li riye de kontantman, li riye detonnman. Parski enn, li ti enn madam pa kapav gagn zanfan. Deziem, get ki laz linn arive, e so misie pe vini dir, e mo misie koumsa, ou dir mwa pou gagn zanfan. Li trouv sa drol. Sa madam la, sa ler la, li trouv sa drol. Se kisannla, ser frer, ser? Se Ibrahim alayhis salam, so madam. Kan li finn trouv sa drol, get ki bann la dir li. Qalu, bann anz la dir li, "Ata'jabina min amrillah?" To trouv drol amrillah, lord Allah? To trouv drol? Innama amruhu idha qala lahu kun fayakun. Allah so lord, kouma li dir kun fayakun. Kouma li dir swa, kiksoz la arive. Avek sa rob la ki nou pe trouv drol, si to'nn gagn 80 an, mem zame to'nn gagn zanfan, mem to pa pou gagn zanfan, si to'nn gagn 80 an, li fer twa gagn zanfan, to pe trouv sa drol? Be ouswa to pe trouv drol alor? E bann la kontigne, li dir, "Rahmatullahi wa barakatuhu alaykum, ahlal bayt." Pitie Allah ek so benediksion lor zot, bann abitan lakaz. Get bann anz la ki dir, "Innahu", li, Allah subhanahu wa ta'ala, sertennman, Hamidun, Hamid, ki vedir enn kikenn ki merit tou eloz, Majid, enn kikenn ki to bizin res glorifie li. Al-Majid. Nou pa rant dan so signifikasion aster la, exsepte taler, me selman sa ki avek nou isi, ser frer, ser, le nom Majid, li vinn depi kisannla aster? Depi qalu. Qalu la, se ki bann? Se sa bann anz la. Bann anz la, depi ki kot sa inn vini? Depi lor lesiel. Vedir se bann ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway zot, zot mem zot pe dir, Allah subhanahu wa ta'ala li Majid. Innahu, sertennman li, li Hamid, e osi li Majid. Sa bann anz la pe fer nou konn enn parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala. Ser frer, ser, nou aret la mem. Nou ouver enn parantez. Get isi ki zot dir, rahmatullahi wa barakat. Kan nou get so tradiksion, nou trouv li blessing. Se sa mem ki nou apel benediksion. Li se enn ti apersi lor la. Se sa plas la dan Koran e osi dan soura Sad, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone ki linn desann benediksion lor Ahlul Bayt, abitan sa lakaz la. Ki lakaz sa? Ibrahim alayhis salam. Be ki benediksion li gagne? Ki benediksion li gagne? Ser frer, ser, depi sa zour la, tou profet ki vini, sot depi lakaz Ibrahim alayhis salam. Tann bien. Tou bann profet ki koumans vini apre Ibrahim alayhis salam, zot ena enn relasion familial avek Ibrahim alayhis salam. Get kan Allah desann benediksion lor enn lakaz. Kan mo get kot mwa, alhamdulillah, mo papa, mo dada ti enn dokter, mo papa dokter, la mo garson, mo pe fer li fini pran li fer sians depi tipti, alhamdulillah. Mo gagn drwa. Me selman mo santi mwa enn ti kontantman dan mwa, enn ti fierte, wi, non. Mo gagn drwa, ser frer, parski pa anpese sa. Me imazinn nou aster, sa fierte la, kouma plis li pou ete, kan de zenerasion an zenerasion, mo bann zanfan, ki se kisannla? Bann profet, bann ki Allah inn swazir zot pou tini sa din. Get kan Allah desann benediksion. Se sa ki kofet kan mo dir, "Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh." Sa, mo trouv sa lour kan mo rant dan lakaz pou mo dir sa. Mo pa rod anvway benediksion lor bann abitan mo lakaz. "Salam alaykum." Fini li. Li fini. Mo fer salam, to dir mo fer salam, mo fer salam la. Mo aret la mem. Ki ofet, letan mo gete ki kan sa dua la, li kontigne pitie Allah, rahmatullahi wa barakatuh. Imazinn nou benediksion Allah desann lor mo manm lafami, ser frer. Si benediksion Allah subhanahu wa ta'ala desann lor manm lafami, parski mwa papa, mwa mama, a sak fwa ki mo rant dan lakaz, mo fer sa swe la pou mo bann fami. Ser frer, ser, parantez ferme, nou kontigne. Deziem plas dan Koran ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone, se enn parmi so bann nom. Si nou retourn lor dernie nom ki nou finn pran ladernie fwa, se Al-Wadud. Kan nou get parmi bann plas pli fasil pou nou kone kot sa li trouve, se dan soura 85, soura Buruj. Si nou kontign sa soura la, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna batsha rabbika lashadid, innahu huwa yubdi'u wa yu'id, wa huwa al-ghafurul wadud." Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Dhul arshil majid." Sa se deziem plas ki mansionn sa nom dan Koran. Dhu al-arshil majid. Pou nou res li, res avek sa nom la, ser frer, ser, nou bizin pran li depi lao. Wa huwa. Huwa pe refer a kisannla? A Allah. Al-Ghafour. Get dan langaz arab kouma li vinn fasil pou nou swiv li. Ghafour ki finn pran, ser frer, li finn pran enn damma. Wadud ki pran enn damma. Kifer? Parski li pe retourn lor huwa. Huwa pou bann mo ki vinn avek li pou bizin pran damma. Dhu, li pran damma. Al-Arsh, Arsh ki pran kasra. Parski Arsh pa retourn lor Allah. Arsh se enn kiksoz dot ki Allah. Get kouma li dekoup li an plas. Majid ki'nn pran damma. Lefe ki li'nn pran damma, isi inn pran damma, isi inn pran damma, sa trwa nom la, ser frer, ser, zot retourn lor huwa, e huwa se li Allah subhanahu wa ta'ala. Kanta Al-Arsh ki li'nn pran kasra, to pa kapav retourn lor Allah alor. Vedir Arsh to enn lot kiksoz apar twa. Arsh twa, to enn apar. Me depi huwa, tou bann nom, tou bann mo ki pe pran damma, li retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, ser frer, ser, dan langaz arab, so gramer mem, enn kikenn pa pou kapav vinn avek nou, dir nou, non, abe Arsh la ki Majid. Inposib. Kifer li inposib? Parski Arsh inn pran kasra e Majid inn pran damma. Lefe ki li pran damma, li retourn avek huwa, e huwa vedir li, li la refer a kisannla? A twa, o Allah. Donk, ser frer, ser, sa se deziem plas. Pou enn selwi ki ena iman, mo'nn kone, wi, Al-Majid, sir, li parmi bann nom Allah. Kouma to konn sa? Parski Allah, vini mo explik twa li aster. Alhamdulillah. Ou kone ki ou pe explik enn kikenn la, ser frer, ser? Mo pe explik li konviksion ki mo'nn gagne nom Allah subhanahu wa ta'ala. Mo kapav trouv li sinp, ser frer. Mo kapav trouv li sinp. Me selman kone mo enn parmi bann ki Allah subhanahu wa ta'ala finn swazire pou ki mo pe konn so bann nom dan sa fason la. Exsepte se so faver. Exsepte se so faver. Nou kontigne, ser frer, ser, so signifikasion antan ki nom Allah, se. Nou pa dir sa mem pli inportan, parski bann lezot pwin la osi, lefe ki sa pou fer lor nou, dan Koran kot li trouve, me selman an premie, nou pran li, vedir kouma mo pe dir Al-Majid, mwa, selwi ki ena iman, ki mo dir, mo pe mean par sa, ki mo Rab li ena sa nom la, ser frer, ser, Ibn Jarir, rahimahullah. A sak fwa nou amenn sa bann nom la ki fer, parski kouma nou finn dir li, se premie personn ki finn fer tafsir Koran. Eski mo pe resi konpran ki pe dir mwa la? Premie dimoun ki finn explik Koran. Ou dir mwa, be Ibn Kathir. Ibn Kathir vinn apre li, ser frer. Ibn Kathir, rahimahullah, vinn apre li. Okontrer, Ibn Kathir, rahimahullah, pran depi Ibn Jarir so nom, so liv. Ibn Kathir, rahimahullah, an dot mo, li enn zelev de Ibn Jarir, rahimahullah. Ser frer, ser, kouma nou dir, parfwa, konesans la inn vinn ver nou, lor enn pwin, lor sa map lemond la, atraver sa bann dimoun la. Wi, ser frer. Atraver sa bann dimoun la. Fode pa nou panse azordi sa ki pe debout devan ou la ki pe donn ou konesans, laglas sa. Konesans la atraver sa bann la. Get par exanp, kan dir nou Imam Bukhari, rahimahullah. Ok, Imam Bukhari. Me selman eski mo kone ki Imam Bukhari, rahimahullah, ti ena enn profeser? Be si Imam Bukhari, kouma so profeser, kouma pou ete? Al mazinn ou, be sa lepok la, konesans ki ti ete alor? Si kan pe dir mwa Imam Bukhari, dir mwa kouma, be to kone, li ena enn profeser li isi, apel Ibrahim. A be si zelev la koumsa, be so profeser ki ete alor? Al mazinn nou a set epok la, ser frer, ser, sa ki apel konesans din Allah. Sa ti loksizenn pou nou respire. A set epok la, li ti loksizenn respire. Si pena konesans, pa viv dan lasosiete. Ser frer, ser, sa personn la, donk kan nou finn konpran so valer dan sa din la, kan li pou explik li nom Allah, li pa pou amenn sa dapre so pasion. Li dir nou, Majid, dhu majd wa madh. Se enn kikenn ki posed glwar, vedir li merit pou nou fer so glwar, li merit pou nou fer so eloz, so louanz. Se sa Al-Majid. Se enn kikenn ki nou res glorifie li. E se enn kikenn ki nou res fer so eloz, nou res flat li. E parey koumsa mem, enn de bann savan ankor, Al-Khitabi, li dir, Al-Majid huwa Al-Wasi'. Huwa Al-Wasi' Al-Karam. An dot mo, selwi ki bien gran depar so zenerozite. Vedir sitan li done, sitan li zenere, ki bann ki li pe done koumans flat li, koumans glorifie li, koumans fer so eloz. Se sa Al-Majid. Or donk, ser frer, ser, enn moman dare, retourn lor nou signifikasion dan langaz arab. Enn, nou ti pran boukou. Deziem, nou ti pran zenerozite. Kouma li vini antan ki enn nom Allah? Li vinn koum swiv. Ser frer, ser, kan nou get alantour de nou, ninport ki dimoun ki ena lor later, sa ki li posede, kisannla ki'nn donn li sa? Ninport ki dimoun. Li enn mizilman, li enn non-mizilman, li enn mizilman dezobeisan, ninport ki dimoun ki posed enn kiksoz lor later, kisannla ki finn oule li gagn sa? Be kan nou pe dir dimoun la, "E to extra malin selman twa, to intelizan selman twa," indirekteman, anfet, sa ki nou pe flate. Koz avek noumem aster. Kan mo dir enn dimoun ki'nn invant enn kiksoz, kan mo dir enn dimoun ki'nn fer enn zoli travay, mo dir li, "Twa, sa travay ki to'nn fer la, extra sa. Sa pa kone ki ena ladan sa." Sa mo pe get li antan ki enn dimoun la. Indirekteman selman, kisannla ki mo pe flate, kisannla ki mo pe glorifie la? Li oubien selwi ki'nn kre li? Mo pe koz ar li direkteman, me indirekteman, san ki mo rann mwa kont, be si twa to malin koumsa, be selwi ki'nn kre twa la, kouma li ete alor? Selwi ki'nn kre twa la, kouma li ete? Or donk, ser frer, ser, enn dimoun li kapav pa pe mean li, vedir dan so lintansion pena li. Me selman li reste ki, ninport ki dimoun lor later, kan li pe amenn enn eloz pou enn kikenn, sa pe retourn lor kisannla? Lor selwi ki'nn kre sa kikenn la. Lor selwi ki'nn kre sa dimoun la, ki'nn donn li sa lintelizans la, ki'nn donn li sa kouraz la, ki'nn donn li sa lafors la, se zis twa, o Allah. Donk, kan nou tann enn kikenn pe flat enn lot, nou kone, san ki to kone, to pe fer louanz kisannla? To pe fer glorifikasion kisannla? Allah. Parski nou sir ki se Allah ki'nn kre li. Nou sir se Allah ki finn donn li sa lintelizans la. Nou sir se Allah subhanahu wa ta'ala ki finn donn li sa kouraz la pou li fer li. Donk, kan nou get lemo boukou, li vinn lor sa sans la. Lor ki sans? Ki tou dimoun, toulezour kan zot pe koze, san ki zot rann zot kont, zot pe glorifie Allah subhanahu wa ta'ala. Zot kapav pe trouve mo'nn resi fer sa, be si to'nn resi fer sa, malin, selwi ki'nn kre twa la, ki kalite plis li kapav fer sa alor? Mwa, mo enn insan. Si mwa, mo pe dir, mwa, mo'nn resi fer sa, be selwi ki'nn kre mwa la, ki kalite plis li kapav fer alor? Be kisannla ki vreman merit tou glorifikasion? Kisannla vreman merit tou eloz? Ser frer, ser, pou enn selwi ki ena iman, kan li'nn kone ki se parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, kouma nou viv avek sa nom la, se an premie, kouma Al-Azhari rahimahullah li dir, "Allahu ta'ala huwa al-Majidu tamajjada bi fi'alihi wa majjada khalquhu li azamati." An dot mo, Al-Azhari rahimahullah li dir, Allah li posed tou bann glwar depar so bann aksion. Vedir li'nn kre, li done, li proteze, li fer bann mirak arive. Depar so bann aksion, bizin glorifie li, wi, non? San okenn dout, ser frer. Mo imazinn mwa, parfwa mo sorti kan mo get lanatir, subhanallah. Be ki'nn pous twa pou dir subhanallah? Ki'nn pous twa pou dir subhanallah? Ser frer, ser, si zis vreman nou ti kapav ouver sa avek nou la, nou get andan, kouma sa pe travay. Nou ouver li, nou gete kouma sa pe travay andan mwa, andan mwa. Sa lefwa la, kouma li pe ramase pou li donn sa bann disan la, pou li kontrol sa disik la, sa poumon la, kouma pe fonksione, sa leker la, kouma pe bate, li pe, sa disan la, li pe reavoy lot. Kouma, letan mo get tou sa la andan mwa, san kikenn pous mwa, ki mo pou bizin dir? Subhanallah. Me kouma to dir sa? Se sa ki apel glorifie Allah. Kan nou get so bann aksion, ser frer, ser, se pou sa ki sa savan la, li kontign, li dir, e so bann kreatir sant so glwar depar so grander. Vedir kan bann la pe konn grander Allah subhanahu wa ta'ala, se kisannla? Kouma nou ti dir, ser frer, ser, kan nou get alafin soura 3, soura Al-Imran, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor kreasion, "Inna fi khalqis samawati wal ard, wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab." Answit Allah ki dir, "Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim." Bann ki pans Allah kan zot pe debout, kan zot pe asize, kan zot pe alonze. "Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard." Zot pe reflesi lor kreasion lesiel, later. Ki zot dir? Subhanak. Subhanak. Dan tou sa refleksion ki li pe fer la, get sel mo ki sot dan so labous, Subhanallah. Kifer, kifer? Sa dimoun la, dan zis reflesi, li al trouve ki ena enn kikenn ki merit pou mo glorifie li. Se sa, ser frer. Insan la, kan li rekonet grander Allah subhanahu wa ta'ala, se kisannla, sa pous li pou li dir, Subhanallah. Subhanallah. Se pou sa kan nou get dan Koran, bann soura ki koumans par Sabbaha lillah, dir Subhanallah. Get bann parol ki vinn apre. Sabbaha lillahi ma fis samawati wal ard. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wal ard. Pe fer tasbih Allah tou bann kiksoz ki ena dan lesiel, later. Tou sa bann kreatir ki nou pe trouve la, tou pe dir Subhanallah. Wa in min shay'in illa yusabbihuna bihamdi rabbi. Dan soura 17, soura Al-Isra, pena enn kiksoz lor sa later la, exsepte li pe dir Subhanallah, walakin la tafqahuna tasbihahum. Me selman to pa pou konpran kan zot dir Subhanallah. Komie ena koumsa alor? Komie ena koumsa? Se sa ki sa savan la pe dir. E so bann kreatir, so kreatir se pa zis nou insan. Parski mwa, mo pa resi dir sa toulezour, Subhanallah. Parski sitan mo trouv lavi, kouma nou dir, an roz, nanye pa etonn mwa. Sitan mo trouv lavi pe ale kom se deroule, nanye pa etonn mwa. Mo pa pe realize ki enn ti lavenn kase dan mo latet, mo paralize avi. Mo pa resi realiz sa. Enn gran kout terne, mo pa resi realize ki Allah subhanahu wa ta'ala, pou enn fraksion segonn, inn fer mo leker arete, me selman li ankor gard mwa anvi. Mo pa resi trouv sa. Kan mo dir Subhanallah, me inn terne, inn fer sa inpe la. Mo pe trouv lavi normal. Kan mo pe ankor pe trouv lavi normal, eski mo pou resi glorifie sa Rab la? Zame, ser frer. Zame. Mo pa pe resi trouve, bon, gagn tor la, demin mo zwenn twa. Sinp. Mo pa pe resi trouve, ofet, kan mo dormi, mo rouh kit mo lekor. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn enn parmi so bann sahaba, li dir li, e kan to mont lor lili pou to al dormi, dir, "O Allah, si to pou tini mo rouh, o Allah, gagn pitie pou li. Me si to pou retourn li, fer li vinn parmi to bann bon serviter." Nou rouh kot ale, ser frer? Li al kot Allah subhanahu wa ta'ala. An dot mo, kisannla ena kontrol pou demin gramatin nou releve? Se zis twa, o Allah. Se zis twa, o Allah. Me mwa ki mo dir, bon, pa zwenn li dime, mo zwenn li alor. Mo'nn pran lavi tro sinp. Be kan mo pe kontign enn lavi koumsa, eski mo pou gagn kiksoz pou etonn mwa, pou mo dir, Subhanallah? Pou ena? Pa pou ena, ser frer. Pa pou ena. Insan pou etonn mwa depar so bann kiksoz ki invante, me selman sa Rab la, toulezour, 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 li pe fer sa soley la leve, e li ti kapav pa donn soley la permision. Sa pa etonn mwa. Sa pa etonn mwa, be soley la bizin leve. E pourtan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, kan soley la li al kouse, li retourn kot Allah subhanahu wa ta'ala. Hadith Abu Dharr radiyallahu anhu ki trouv dan Sahih al-Bukhari, e li fer sijda, li demann Allah subhanahu wa ta'ala permision pou li releve demin. Vedir kan demin li pe leve, soley la, kone kisannla ki'nn donn li permision. Subhanallah. Vedir kan mo retrouv soley la leve demin, ki mo dir? Subhanallah, Allah inn donn twa permision. Be si mo pe trouv li, wi, inn ariv, be la, leve soley 6 er 2, be bizin leve, reyon soley fini koumans. Mo trouv li normal. Mo trouv li normal, ser frer. O, donk sa savan la, nou kapav trouv li finn explik sa non la dan pa mem de lalinn. Me selman li pe dir ki, ofet, kan wa majjadahu khalqu li azamati. So bann kreatir, khalqu, kan zot pou konn so azama, zot konn grander Allah, a se moman la, ki sa insan la, sak ti aksion ki li pou fer, ki li pou dir, Subhanallah, get Allah ki'nn fer mwa fer. Subhanallah, get ki Allah inn protez mwa. La ki sa pou vinn dan so lavi toulezour. A se moman la, kan li pe konn grander Allah subhanahu wa ta'ala. Ser frer, ser, nou kontigne. Si nou get Koran mem, li ranpli avek grander Allah. Li ranpli avek grander Allah. Kan sa sahaba la vinn ver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam e li dir li, "Ya Rasulallah, ki pli gran ayat ki ena dan Koran? Ya Rasulallah, ki pli gran ayat ki ena dan Koran?" Rasul sallallahu alayhi wa sallam gete, dir li, "A'zamu aya fil Quran, Ayatul Kursi." Ayatul Kursi. Ayat 255. Dan sourat 2, Souratul Baqarah. Ser frer, ser, san okenn dout, alhamdulillah, nou kapav dir wi, o Allah, nou konn sa ayat la. Me selman mo konn li, ser frer, ser, mo konn li dan mo latet. O Allah, li pankor desann dan mo leker. Parski mo enn dimoun, mo kapav lir li, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, koumsa ki mo lir li, o Allah. Parski mo enn kalite dimoun, kan mo pe lir li, si mo get zis la, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Zis sa bout la. Nou dir bien, ser frer, ser, nou pa pou al detay Ayatul Kursi la. Zis pou mo konpran dan Koran kouma li ranpli avek glorifikasion. Vedir kan mo lir li, lerla mo dir, subhanallah. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Sa Allah la, ni kaskou pran li, sina, wi, wa la nawm, ni somey. Taler kan mo pe dormi, kan mo somey kase 1 er, 2 er dimatin. Kan mo get ler, mo rod porte ankor pou dormi la, la mo dir ankor ena 3 er tan ankor, kapav. Avan ki mo dir sa, aret enn moman selman. Asiz mwa enn kout lor lili, ena kikenn pa pe dormi selman. Ena kikenn pa pe dormi. Parski zame li kaskou, zame li gagn somey li. Sa kikenn ki pa pe dormi la, ser frer, ser, letan mo lev latet, mo get dan lesiel, mo dir li, o Allah, pa zis zordi ki to pa pe dormi. Zame to'nn dormi, o Allah. Subhanallah. Zame to'nn dormi, o Allah. Be si mwa mo pe dormi, o Allah, twa zame to'nn dormi. Ki kalite sirveyman to pe sirvey mwa? Ki kalite sirveyman to pe sirvey mwa? Sa Rab la zame inn dormi, ser frer. Be dan sa Koran la, komie ena koumsa? Se pou sa ki kan nou get bann savan, kan zot pe dir lektir Koran, se glorifikasion Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir a sak fwa ki sa personn la pe lir ayat, li pe lir, li pe konpran, li pe get so tradiksion, li pe reflesi lor la, ki li pou bizin dir? Subhanallah. A sak fwa ki li fer li, a sak fwa ki li lir li, ser frer, ser, mem ena bann evennman, bann hadith, mem ena bann evennman ki fer sa ayat la finn desann. Par exanp, kan Allah subhanahu wa ta'ala revel premie ayat dan Souratul Mujadala, "Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah." Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala finn tann sel ki pe fer konplint konsernan so misie. Kan sa ayat la desann, ser frer, ser, alhamdulillah, nou konn evennman la, sa madam la finn vini. Me selman arete pou enn moman. Arete pou enn moman. Kifer? Parski Aisha radiyallahu anha, li dir, subhanallah, li sel ki raport sa hadith la. Li glorifie Allah. Li dir, mo dan mem lasam, mo pa pe tann sa madam la ki pe dir Leprofet. Lor setiem siel, to tande twa, o Allah? Sel ki raport sa hadith la, li dir, mo dan mem lasam, mo pa pe tande ki li pe dir Leprofet. O Allah, lor setiem siel, to tann sa madam la ki pe dir, li dir, subhanallah. Ser frer, ser, be kan mo pran sa Koran la, mo koumans lir depi koumansman. Mo lir enn ayat par enn ayat, mo medit lor la. Ki pou bizin sot dan mo labous? Subhanallah. Se sa mem, ser frer. Zis mo pou trouv ki, o Allah, mo pa pou kapav dir plis ki sa, parski vreman mo'nn fini kot mo ete la. Vreman, sa ki mo kapav dir, se zis glwar a twa, o Allah. Se sa, ser frer. Se sa le nom Al-Majid. Al-Majid, se kwa? Se letan nou gete, direkteman, indirekteman, zot tou pou bizin glorifie Allah subhanahu wa ta'ala. Nou kontigne, ser frer, ser. Lefe ki sa fer lor nou iman, se kan nou get hadith qudsi. Hadith qudsi, se enn hadith, kan nou get li, al-qudsi, vedir hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, wi, li'nn koze, me selman se Allah subhanahu wa ta'ala ki inspir dan li pou li dir sa. Li diferan avek hadith normal. Li diferan avek hadith normal. Hadith normal, sa profet la inn fer aksion. Li, li'nn dir sa. So mo. Me isi, se Allah subhanahu wa ta'ala ki inspir dan li direkteman, san pas par Jibril alayhi salam. Koran, Allah pas par Jibril alayhi salam. Me hadith Qudsi, non, direkteman li inspir de le Profet, sallallahu alayhi wa sallam, li dir sa. Se pou sa ki nou pou trouv, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li sit enn hadith Qudsi, li pou dir, "Fima yarwihi an Rabbi." Sa ki finn et revele ver li depi so Rab. Oubien kouma isi, li pou dir, "Qala Allahu Ta'ala." Allah subhanahu wa ta'ala finn dir. Dan sa hadith la, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Qasamtu salatu bayni wa bayna abdi nisfayn, wa li abdi ma sa'ala." Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Mo finn diviz swalat." Swalat, isi, li pe refer a Suratul Fatiha. "Mo finn diviz Suratul Fatiha an de. E pou mo serviter sa ki li demande." Fa idha qala al-abdu, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Allah subhanahu wa ta'ala dir, kan mo serviter, kan li dan namaz, li dir, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Hamadani abdi." Mo abd inn fer mo eloz. Hamd, hamd. Wa idha qala Ar-Rahmanir Rahim, qala Allah Ta'ala, "Athna alayya abdi." E kan mo serviter dir Ar-Rahmanir Rahim, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Mo serviter inn flat mwa." Answit, ser frer, ser, "Wa idha qala Maliki yawmiddin, Maliki yawmiddin," qala, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Majjadani abdi, Majid, majjadani, mo serviter inn glorifie mwa, li'nn kone mwa se kisannla." Kouma nou ti deza dir li, ser frer, ser, mo anvi kone Maliki yawmiddin, ki ve dir, pa, nou dir bien, pa tradir li sef zour di zizman, parski yawmiddin avek zour Qiyama, se de kiksoz. Zour Qiyama, li koumans par soley lev dan lwes, li terminn par ver Jannat oubien ver lanfer. Dan sa zour la, ena al-Ba'th, ve dir dimoun la li sorti. Ena al-Hashr, ve dir tou dimoun vinn ansam. Ena al-Mizan, balans. Ena al-Hisab, fer kont. Ena Sirat, ena konbien kiksoz dan Yawmul Qiyama. Me kan nou pran Yawmiddin, se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou alafin de Suratul Infitar. Thumma ma adraka ma yawmiddin, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Zour kot okenn nafs pa pou kapav profit okenn nafs. Wal amru yawma idhin lillah. E tou lord zis pou twa sa zour la, o Allah. Kan sa dimoun la pe dir Maliki yawmiddin, li pe rekonet sa zour la, o Allah, zis to tousel ki kapav kontrol tou. Mem Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pou tom dan sijda devan Allah subhanahu wa ta'ala. Li pou dir, "O Allah," li pou inplor Allah. Fodre Allah subhanahu wa ta'ala donn li permision pou li lev so latet. Fodre Allah donn li permision. Be kisannla Maliki yawmiddin? Se zis twa. Se pou sa, kan mo pe rekonet sa kiksoz la, mo pe dir li Maliki yawmiddin. O Allah, mo pe aksepte to mem Malik. Pa pou ena okenn Malik sa zour la. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir sa dimoun la, ser frer, "Majjadani abdi," mo serviter inn glorifie mwa. Wi, ser frer. Atraver sa kiksoz la. Kan mo'nn konn Allah subhanahu wa ta'ala se kisannla. La ki subhanallah pou vini. Kan mo'nn konn Allah subhanahu wa ta'ala se kisannla. Se enn hadith ki trouv dan Sahih Muslim. E hadith la, li kontigne, ser frer, ser. Nou kontigne, nou, dan enn long hadith. Dan enn long hadith. Nou pa finn amenn so tradiksion. Parski se enn de bann hadith ki, alhamdulillah, nou'nn deza tande. Enn hadith otantik kot fer nou kone, raporte par Abu Hurairah radiyallahu anhu, Allah subhanahu wa ta'ala ena bann anz ki fer letour. Kan zot trouv bann majlis, vedir bann plas ki asize pe mansionn Allah subhanahu wa ta'ala, zot vini, zot etal zot lezel lor sa group dimoun la. Zot ekoute. Ninport ki plas, pa zis dan vandredi, nou krwar zis dan vandredi. Non, ninport ki plas, tan ki pe mansionn kiksoz konsernan sa din la, sa bann anz la fer sa travay la. Answit, kan fini, zot retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. E san okenn dout, Allah subhanahu wa ta'ala konn tou. Me la, ser frer, ser, pran li. Qalat, ma yaqulu ibadi? Allah subhanahu wa ta'ala dir zot, ma yaqulu ibadi? Mo bann serviter ki ve dir lor later. Allah, li kone li. Me selman li amenn bann temwin. Get bann anz la ki dir, yaqul yusabbihunak. O Allah, zot pe fer to tasbih. Wa yukabbirunak, zot pe fer to takbir, Allahu Akbar. Wa yahmadunak, zot pe fer to hamd, alhamdulillah. Wa yumajjidunak, majid, vedir zot pe glorifie twa. Kouma zot pe glorifie Allah? Vedir kan sa serviter la pe rekonet ki ofet, be, si nou gete bann frer, alafin, nou pou bizin Allah nou tou. Vedir kan bann dimoun la pe koumans resanti sa ofon de zot. Kout ke kout nou pou bizin kisannla? Nou pou bizin twa, o Allah. Se sa ki apel Majid. Se sa ki apel nou pe glorifie Allah. Pa neseser nou vini Al-Majid, Al-Majid. Non. Kan ofon de mwa mo pe rekonet, o Allah, mo pou bizin twa, o Allah. Sa ki apel nou pe glorifie Allah subhanahu wa ta'ala. Sa bann anz la dir, wa yumajjidunak. Hadith la nou dir bien, ser frer ser, li enn long hadith. De la, Allah subhanahu wa ta'ala dir ek so bann anz, be zot inn trouv mwa? Pou zot pe dir tousala lor mwa? Bann anz la dir, non, Allah, zame zot inn trouv twa bann serviter la. Allah subhanahu wa ta'ala dir ek sa bann anz la, be si zot ti trouv mwa? Bann anz la dir, o Allah, sertennman, zot ti pou fer to eloz pli bien, zot ti pou fer to takbir pli bien, zot ti pou fer to tasbih pli bien, e zot ti pou glorifie twa pli boukou ankor. Si sa bann anz la pe dir sa, ser frer ser, se bann temwin sa. An dot mo, imazinn nou vreman lezour ki nou pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala. Ki kalite bann tasbih la pou sorti? Ki kalite vreman? Parski get ki kestion Allah inn poz zot. Be, kayfa law ra'awni? Be kouma si zot trouv mwa? Kouma? Get bann mo ki anz la servi. Wa akthar, wa ashad, wa ashad. Ashad vedir pli for, pli for. Wa akthar, pli boukou. Dan pa'nn trouve sa dimoun la, subhanallah, alhamdulillah. Dan pa'nn trouve sa. Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki konn tou, li dir, be si zot ti trouv mwa, be si sa bann serviter la ti trouv mwa, bann anz la dir, o Allah, si zot ti trouv twa, be zot ti pou fer li pli for. Zot ti pou ena plis konviksion ladan. Zot ti pou fer li pli boukou. Me sa ki avek nou ladan, ser frer ser, se ki kan enn dimoun pe resanti sa bann kiksoz la, kone sa pa pe al dan vid, exsepte ki bann temwin, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou amenn le mesaz ver Allah. E nou dir bien, malgre ki li, Allah subhanahu wa ta'ala, li konn tou. Ser frer ser, nou ouver enn parantez pou nou al konpran sa plas la ki kalite valer li ena. Pa sa plas la. Laplas ki pe fer eloz, pe fer takbir Allah. Get lafin sa hadith la. Lafin sa hadith la, ti ena enn dimoun ki'nn vini lakoz li ti bizin kikenn dan lasanble la, li. Arive sa. Mo dir enn dimoun koumsa, bon, to kone, mo pe al enn leson la, an prinsip, bagay la fini ver 9h30, be, 9h25, to vini, to atann mwa. Li pe atann deor, atann, atann, li pe tann, tann, andan, li rantre, asize. Li'nn vinn kifer? Li'nn gagn randevou, li. Dan sa hadith la, ser frer ser, enn anz dir, "O Allah, fihim fulan, laysa minhum, innama jaa li haja." Fihim, parmi bann la, fulan, ti ena intel. Laysa minhum, li pa parmi bann ki ti pe fer to eloz. Li pa parmi bann ki ti pe fer to takbir. Li pa parmi bann ki ti pe fer to majd. Innama jaa li haja. O Allah, li'nn vini lakoz li ti bizin kikenn ladan. Lakoz enn lot kiksoz li'nn vini. Li pa'nn vinn pou leson, nanye. E li pa'nn mem fer eloz Allah, li. Li'nn vini, li pe atann so dimoun. Sa dimoun la, get ki Allah subhanahu wa ta'ala dir. Hum al-julasa la yashqa jalisahum. Sa bann kalite dimoun la, be bann dimoun ki asiz ansam avek zot, pa perdi sa. Vedir kont li si parmi alor. Kont li si parmi. Li pa'nn vinn pou fer sa, li. Me selman lakoz li mars avek sa bann dimoun la, li'nn al rant dan sa majlis la pou 1 minit. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, be kont li si parmi alor. Si li'nn vinn pou enn haja, pou enn lot kiksoz, Allah subhanahu wa ta'ala pe kont li parmi. Be si mo devlop mwa parmi bann, ser frer ser, ki toulezour mo retir enn letan pou mo fer eloz Allah, pou mo fer tasbih Allah, pou mo fer takbir Allah, pou mo glorifie sa Rab la. Kot mo ete, ser frer? Kot mo ete lor sa later la? E pou nou termine, ser frer ser, nou pou trouv ki dan de plas dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala apel so Koran par Al-Majid. Enn dan soura Qaf, Qaf wal Qur'anil Majid. Deziem, dan soura ki nou pe pran mem, nou pe vini, Innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwal ghafurul wadud dhul arshil majid fa'alun lima yurid. Sa soura la, si nou pran li, nou kontign vini, alafin Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, bal huwa Qur'anum Majid. Se enn parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala pran sa nom la, li aplik lor Le Koran. An dot mo, Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa de plas la dan Koran, li finn apel so Koran par Majid. Or donk, kan nou pe get lor signifikasion Majid, nou pe trouve ki se enn kiksoz ki glorifie Allah, Al-Majid. Me Allah subhanahu wa ta'ala finn apel so Koran par Majid. Donk, de la, nou pou trouve ki, an dot mo, Koran osi pou ena so glwar. Koran osi pou ena enn kiksoz ki apel glorifikasion. Enn sel lexanp nou amene, ser frer. Enn sel lexanp nou amene, se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, dan soura 17, soura Isra, ayat 88, pou nou al konpran sa ki apel sa Koran la, si Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou kone li Al-Majid, kone vreman li Al-Majid. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Dir zot, o Muhammad, si tou bann dimoun, pran depi Adam alayhis salam ziska dernie dimoun, mem enn non-mizilman, tou bann djinn ki ena, zot reyni ansam pou zot amenn sa Koran la, mem zot ed enn a lot, zame zot pou kapav amenn enn ayat koumsa. Subhanallah. Get sa Koran la, ser frer. Zordi zour, bann la pe rod kase ranze ek sa Koran la. Zordi zour sa, nou konn bien. Konbien kiksoz nou tande lor sa Koran la? Konbien kiksoz? Me selman Koran la ki'nn arive? Li ankor parey, wi, non? La la nou pe koze la, konbien aktielman pe lir sa liv la, la? La la, aktielman, konbien inn memoriz sa liv la? Be ki zot pe rod fer ek liv la, la? Zot pe rod bril li, zot pe rod fini li, letan gete ki zot bizin fer? Zot pou kapav touy tou sa dimoun ki memoriz Koran la? Be ki zot pou fer alor? Get kan Allah subhanahu wa ta'ala finn apel enn kiksoz Majid. Li finn apel so Koran Majid, e enn parmi bann lexanp ki fer, ser frer, ser, nou trouv ki sa Koran la Majid, parski a okenn moman personn pa pou kapav amenn enn aya, enn bout dan enn aya similer a sa Koran la. Se pou sa, ser frer, ser, kan Omar radiyallahu anhu li rant dan Makka, kan li pe demann enn tel, bann la dir li tel non, li dir, "Be kisannla sa?" Li dir avek bann la, sa sete, bann la dir li kouma sa sete enn kikenn ki ti pe lir Koran. Tann sa la, sa sete enn kikenn ki ti pe lir Koran. Vedir personn pa konn so non. Personn pa konn so non. Me lefe ki li ti pe lir Koran, atraver sa, bann la konn li. Omar ibn Khattab radiyallahu anhu get zot, dir zot kouma, mo finn tann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين." Sertennman, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, Allah subhanahu wa ta'ala, sert, pou elev sertenn dimoun e pou denigre sertenn dimoun par sa Koran la. Enn hadith ki trouv dan Sahih Muslim. Vedir sa Majid la, ser frer, ser, li pou elev sertenn dimoun e li pou denigre sertenn dimoun. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.